Saint Dominic and The Rosary Taman Tunku. Pagi tu sama kita nyerah ke semayang siku ari kaban kami ditu. Apai sida iya, iya nya Sigau tanda saro ku bedau temu agi tesat tauka lalu bedau temu meh nya nyadi besemayang. Awakka Allah Taala muka jalai agi iya, awakka orang ke ngiga iya tetemu. Udah lebih kurang lima hari ke udah, nyadi awakka Allah Taala merekat iya lalu nyaga ngemata iya. Sereta mega kitai ngintu hari pengingat Sante Boniface, asal iya ari orang putih, iya ari orang England. Tang udah nya iya diasuh Pope Gregory tenda Saruku. Mai berita manah ngagai menua tu ngagai menua Jerman. Nyadi iya mati dibunuh din ketegal iya ke mai berita manah pasal Jesus. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Nimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala, lalu besum Roh Kudus begulai enggau kita semua, lalu enggau roh nuan. Menyadi aram kitai ngaku dosa kitai kena nyendiaka diri ngintu misteria kudus. Nuan diasuh datai ngambi nyumanka ati ti ngesal, Tuhan, kasihka kami, Tuhan, kasihka kami. Nuan datai ngambi ngangauka orang ti bedosa, Kristus, kasihka kami, Kristus, kasihka kami. Nuan duduk ba sepiak kanan Apai ngambi besemayang ngarika kami. Tuhan, kasihka kami, Tuhan, kasihka kami. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa kasihka kitai ngampun dosa kitai lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amin. Besemayang kitai. Awakka mata Sante Boniface nyadika penyaup kami, O Tuhan, ngambika kami tau bepegai tegap ke pengarap ti diajar Iya ngena mulut lalu ditanggam Iya ngena darah, lalu bisi pengandal ngaku Iya nengah ulah ti badas. Kami minta tu beseruanka Tuhan kami Jesus Kristus, Anak Nuan, ti idup sereta merintah enggau Nuan besaum enggau Roh Kudus Allah Taala aja ke selama lama iya. Amin. Bacha keterubah, Bacha ari surat ti kedua ari Sante Paul ngagai Timoti, bagi tiga genteran sepuluh ngagai 17. Nuan udah nemu ajar aku, ulah aku, tuju pengidup aku, pengarap aku, pengeliat ati aku, pengerindu aku, penegap aku, pemerinsa aku, penusah aku, utai ti nyadi ba aku di Antiok, di Ikonium, enggau di Listra pasal pemalat perinsa ti ditatka aku. Tang Tuhan udah ngelepaska aku ari semua utai nya. Iya ti bendar semua orang ke keran deka diau kudus dalam Jesus Kristus deka kena perinsa ke magang. Tang orang ke jai enggau orang ke pura-pura ngapa deka majak jai sejai, nipu orang, lalu sida empu deka kena tipu. Tang nuan enda tau enda majak bepegai ba utai ti udah dipelajar sereta dikarapka nuan laban nuan nemu siapa ka udah ngajar nuan utai nya. Lalu nuan, kenyau ari nuan agi mit, endang nuan nemu Bup Kudus ulih ngajar nuan ngulihka pengelepas ulih pengarap ke Jesus Kristus. Semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala magang, lalu beguna kena ngajar, kena ngelara, kena ngaduka utai ti salah, enggau kena matika orang ti diau lurus, ngambika semua nembiak Allah Taala chukup disikap ngereja genap macham pengawa ti badas. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Saut Mazmur, Orang ke rinduka adat Nuan diau likun belama. Orang ke rinduka adat Nuan diau likun belama. Aku mayuh munsuh lalu orang ke nekanka pengidup aku mega mayuh. Tang aku nadai kala limpang ari adat Nuan. Semua adat Nuan endang amat magang. Lalu semua adat Nuan lurus sereta meruan belama iya. Orang ke rinduka adat Nuan diau likun belama. Orang ke bekuasa merinsaka aku enggau nadai kebuah, tang aku nangika jaku Nuan. Orang ke rinduka adat Nuan diau likun belama, nadai utai ulih ngasuh sida tesangkut. Orang ke rinduka adat Nuan diau likun belama. Aku nganti Nuan ngelepaska aku, O Tuhan, lalu aku ngereja utai ti dipesanka Nuan. Aku ngasika ajar enggau adat Nuan, laban Nuan meda semua utai ti dikereja aku. Aku rinduka adat Nuan diau likun belama. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Orang ke rinduka Aku deka ngasika pesan Aku, lalu Apai Aku deka rinduka iya, lalu Kami duai Apai deka datai ngagai iya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan, bacha ari Injil Kudus nitihka Sante Mark, mulia ke nuan, O Tuhan. Lebuh Jesus menoh ngajar dalam Rumah Semayang, iya nanya, Baka ni ko sida pengajar adat tau ngumbai Kristus peturun David? David empu ulih kuasa Roh Kudus madah, Ku Tuhan bejaku ngagai Tuhan aku, Duduk nuan muak ari kanan aku, datai ke aku udah ngengkah ke bala munsuh nuan di baruh kaki nuan. David empu ngumbai iya Tuhan. Nya alai, baka ni ku iya tau nyadi peturun David? Lalu bala orang mayuh gaga amat mendingka iya. Injil Tuhan, Pujika Nuan Tuhan Jesus Kristus. Nyadi manah amat surat Sante Paul ngagai Timoti saritu ke ngasuh kitai Tan ati ngasuh kitai bisi pengeliat ati dalam pengawa kitai ke nitih ke Tuhan Jesus. Laban kitai nemu pelaba ku Saint Paul mega ulih ngasai nama utai ke deka nyadi ngagai bala orang ke nitih Tuhan Jesus. Nyadi ari nya kitai semua nemu dalam pengarap kitai Bup Kudus meh nyadika lalau, nyadika endur kitai bepegai laban kitai nemu Bup Kudus nya Jaku Allah Taala empu. Lalu kitai sekali agi dikingatka pagi tu, semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala magang. Lalu nama guna iya? Beguna kena ngajar, kena ngerara, kena ngaduka utai ti salah enggau kena matihka orang dia lurus, ngambika semua nembiak Allah Taala chukup disikap ngereja kena macham pengawa ti badas. Nyadi kitai beratika jaku nya, utai tu meh ke beguna amat nyadi ari nya ngagai kita ke jarang tauka kurang macha jaku Allah Taala ari Bup Kudus ngena awak ke bisi ke beketu ke diberi Allah Taala. Buka baru Bup Kudus kitai, sama kitai macha Bup Kudus laban kitai nemu Allah Taala sigi bejaku enggau kitai nengah Bup Kudus nya. Lalu Jesus empu lebuh iya ke madah ngagai orang ke ninga iya sehari tu, orang gaga amat mendingka laban ajar iya ukai ari iya empu tang ari Allah Taala Apai ke nempa ke ngaga iya, ke ngasuh iya datai ngagai dunya tu awakka orang ngelala Jesus meh Penebus, Jesus meh Penyelamat. Ari peturun ke udah dipadah Allah Taala deka nyadi Raja, deka nyadi Penyelamat semua mensia ke bisi ba dunya tu. Nyadi awak kitai saritu besembahyang minta pengering ari Allah Taala baka iya ke meri pengering ngagai Sante Boniface saritu. Baka dipadah aku ari pun misa tadi, Sante Boniface dikangau pansut ari menua iya empu lalu diasuh mai Berita Manah pasal Jesus ngagai menua ke engka kala didinga iya tang dunya ke enda ngelala Tuhan Jesus. Nyadi iya nyadi bishop ba menua bengkah menua nya ba menua Jerman din lalu taja umur iya udah tuai maya nya tang iya tetap. Mai berita manah pasal Jesus. Nama kuah? Siti ja peleba aku, aku orang ngelala Tuhan Jesus nyadika Tuhan nyadi Juruselamat iya, lalu iya ketegal pengawa iya ke nya, iya kena bunuh, kena mata, kena lima ari bulan enam taun 754 kena saru aku. Nyadi sama meh kitai ti bisi peluang diberi Allah Taala ngagai kitai kena mai berita manah, taja kitai nemu berita manah ke dibai kitai tau kena bunuh kitai kini tang. Kitai enda enda ingat, nya meh siti ari tuju pejalai pengarap kitai mai berita manah ngagai serata dunya baka ke dipesan Jesus dalam pengidup kitai. Besemayang bala menyadi ngambika piring aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. O ke Tuhan nerima piring ba jari nuan ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. O ke piring ti dibai kami dalam pengingat gai Sante Boniface ti beberekat tau diterima nuan kami besemaya o Tuhan, ngambika sida tau ngasuh nuan gaga ngagai pangkat nuan ti Raja baka darah mata ti dililih berega amat ba mata nuan ulih Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Serahka ati kita, kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai nya sigi ngena sereta patut. Enda betul amat sereta patut, sigi pengawa enggau penyelamat kami selalu enggau di sebarang endur. Meri terima kasih ngagai nuan Apai ti Pemadu Kudus, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa sereta Meruan Belama. Laban darah mata nuan ke beberekat Sante Boniface ti dililihka baka enggi Kristus kena ngemuliaka nama nuan, mandangka pemadas pengawa nuan. Ari nya, dalam pengelemi kami nuan ngaga kuasa nuan chukup badas, lalu lebuh orang ke lemi nuan meri pengering kena besaksika nuan ulih Kristus, Tuhan kami. Nya alai begulai enggau bala soldadu serega, kami nyembah Nuan belama ba dunya, lalu ba mua mulia Nuan kami manjung muji Nuan belama. Kudus, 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 Tuhan Allah Taala bala semua serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan, Hosana enggau pengabis tinggi. Beberkat meh iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana enggau pengabis tinggi. Nuan amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus. Nya alai, gaga kudus pemeri tu kami besembayang, turun ke roh Nuan baka ambun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Jesus Kristus. Jam iya dibudi lalu ari peneka iya empu, iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarah iya. Iya nyengkau ruti lalu meri terima kasih, mechahka iya, lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengkau mangkuk chalis lalu sekali da meri terima kasih, iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu irup ari iya, laban tu chalis darah aku, darah sembekat ti baru sereta meruan, ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena ngingatka aku. Misteria pengarap, selamatka kami pengelepas dunya, laban ulih rega enggau pengangkat Nuan, Nuan udah ngelepaska kami. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya, kami nyau agai Nuan Tuhan, reti pengidup enggau chalis penyelamat. Meri terima kasih laban nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau nuan lalu mela nuan. Enggau ati ensuruk kami besemayang ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat Tuhan gereja nuan ngelekai di serata dunya lalu ba iya ngagai pementas ti penuh. Begulai enggau Pope kami Francis, enggau Bishop kami Richard enggau semua bala clergy. Ingatka mega bala menyadi kami tu udah tinduk belelak andal ke pengangkat, enggau semua sida tu udah parai dalam pengasih nuan, sambut sida ke dalam penampak mua nuan. Kami besemayang kasih meh ke semua kami, ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberekat, Indai Allah Taala, enggau Josep ti bebeberekat laki iya, enggau bala rasul ti beberekat enggau semua orang sante kelebih agi Sante Boniface enggau Sante Dominic ti udah ngelantangka ati nuan sepemanjai rebak, Awakka kami aruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan, lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan beseruanka Anak Nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya, lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan datai ke selama-lama iya. Amen. Lalu padah pengelepas, lalu tetempa ulih ajar Petara kitai kempang nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Berika kami seharitu numbaska pemakai kami, Lalu ampun dosa kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami, lalu anang ngelakka kami kena penguji, tang lepas ke kami ari penyai. O Tuhan, kami besemayang, lepas ke kami ari semua penyai, ulih pemanah Nuan. Beri ke kami pemaik seumur pengidup kami, ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Penyengelepas kami, Jesus Kristus. Laban perintah, kuasa enggau mulia enda ngi Nuan, diatu datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ke kita, pemaik Aku diberi ke kita. Anang meda dosa kami tepeda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan beri ke pemaik enggau penyerakup nitihka peneka Nuan ti idup lalu merintah ke selama lama iya. Amin. Pemaik Tuhan selalu enggau kita, lalu enggau roh nuan aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, beri ke kami pemaik. Peda, tu Anak Domba Allah Taala. Tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ke deka enggau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Besemayang kitai. Au ke misteria kudus ti alai kami ngambi bagi, O Tuhan, kami besemayang, meri ke kami pengingin baka ti nyadi ba mata Nuan ti beberekat Sante Boniface, penaluk dalam mela Nuan lalu pemenang dalam pemerinsa, ulih Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa merekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Bejalai meh lalu berita ke Injil Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Semayang Sante Michael. Sante Michael Pengulu Malaikat, jaga kami ari panjuk enggau penyai Sitan. Dalam perang ngelaban kuasa bala antu neraka, asuh Allah Taala ngerara bala antu jai ke ngelakar semua dunya. Ulih kuasa Allah Taala pasung lalu buai ngagai buntut lubang api neraka, Sitan enggau semua bala antu jai ti bekesegau di serata dunya deka ngerampas lalu ngerusak semengat semua nembiak Allah Taala. Amin.